Ашәарыцара аԥҟарақәа ирықәныҟәо есышықәса изыԥшуп уи аамҭа ааира. Ршәақьқәа иҵаҵаны, рлашәарыцақәа рыманы абчара ҳарманшәал ҳәа амҩа иқәлоит. Сентиабр мза инаркны ачашәара иаамҭан иԥхьаӡоуп, дара еиҳарак уахынлоуп ианыԥыруа, аха ахьшәашәареи ацәаакыреи аныҟоу рхы ԥхьаркуеит. Убри азоуп шырԥазы ачашәара изцо. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ачашәара аԥҟарақәа еиларго иалагеит ашәарыцаҩцәа. Ача аԥсы шҭоу акразы рхы иадырхәоит рыбжьы зну амагнитофонқәа. Иара заҳауа аԥсаатә џьарак иантәалак алашара рықәырԥханы иркуеит. Уи аԥхьарҟәҟәааразы аекологиа аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа Гагра араион Маҳадыра ақыҭан имҩаԥыргеит агәаҭарақәа. Усҟан ашәарыцара аԥҟарақәа еилазгаз ирымхын урҭ зларкуаз амаругақәа. Ахыбраҿ лакә иргылоит, амагнит амоуп абри. Аҩныҵҟа амашьына иҭагылоуп, нас магнитола уа иҭагылоуп, уи абжьы аҭаны иааиҵоит, дазыԥшуп ача анаауа. Уи нас сааҭк, ҩ-сааҭк идыршоит уа. Нас даалаганы ача тәеит, ари афонар икуп, ихы иаирхәо, дыԥшаауа длеиуа, дибеит, иҭаиртәеит. Мурман Соломка иазгәеиҭоит, ашәарыцара аԥҟарақәа еилазго аӡәы уахык иалагӡан 100 инарыцны зыԥсы ҭоу аԥсаатә шыркуа атәы. Дара изларҳәо ала, абриаҟара ача изуҭаху, иабауго, нас аҩны, ну, 200 цыра ача кны иргоит, аџьармыкьахь ирҭиуеит, аԥара, ну, ихәахәҭуеит. Ари ҟалашьа амам. Ашәарыцара амораль амаӡамкәан иҟалеит. Ашәарыцара аԥҟарақәа инарықәыршәаны азин ыҟоуп ачақәа 20 рҟынӡа рышьра, ацыблыкьқәа ракәзар хәба. Урҭ аԥҟарақәа зегьы ашәарыцацәа ирдыруеит, аха ирықәныҟәом. Гагра араион аҿы агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз ауха ачақәа рыкра иаламгацызт, аха уи азы рхы иадырхәоз амаругақәа рымхны ахараԥса рыдҵан. Уахыкала ҳцаны абри зегь ааҳгеит. Зехьынџьарагьы узнеиӡом. Ари Махадыра ақыҭа ҳахьнеиз, ари зегь ача шәарҭагьы иахьыҟаз зегьы зехьынџьара асвет акоуп, абри афонарқәа рыла ауаа лоуп, ну, хәыҷгьы дугьы абри иашьҭоуп, ари ҟалашьа амоума? Ашәарыцара аԥҟарақәа ахьеиларго Гагра араион аҿы мацара акәӡам, убри азы ҳаекологцәа ҳаԥхьаҟагьы ареспублика егьырҭ аҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.